hoa để cắm, cắt hoa để cắm cái bàn á. Đấy, anh chàng cắt hoa mặc quần đùi kìa, cỏ nó ngập tới nách luôn. Đấy là công nhân gương mẫu nha. Phải học theo anh ấy nha. Hoa nó đẹp lắm này mọi người ơi. Với lại mình cắm trong cái bình á, nó lâu héo lắm. Hoa này là hoa tự nhiên nha, thích cắt bao nhiêu thì cắt. Mùa này mình cắt hoa này đỡ tốn tiền để mua hoa cắm á. Hôm nay là ngày, kiểu như là những người trai tụ tập ôn lại kỷ niệm hay cái gì á. Ơ, anŭn hiam mơ̆n anŭn. Hiam anŭn, lĕ ƀing hiam dơ̆ng. Mơ̆n ôm kon dơ̆ng mơ̆n anai. Kơ ngă anŭn biă, anŭn biă anai. Hă, em djai djŏk đi hă, yê. Đây, đẹp chưa này? Mình không có biết tên hoa này, đều là hoa dại hết. Đây. Nón này, hoa này. Xuất sắc luôn. 10 điểm. Anai. Anai arăng kơ̆ng hmâo kiăng kơ ană mơ̆n ta năng ƀuh anai, mơ̆ bruă hơget anai, gir ba mă anai, ơi anai. Gir yơh. Bruă gơ̆p ta kar bruă ta mơ̆n anai, bruă ta soh anai. Hiam gah anai, anai, anai. Ơ, anai hiam anai. Anai hoa tự nhiên, hiam lĕ anai, năng anai. Rôč. Không cắt người ta cũng cắt hoa bỏ mà. Anai, anai. Cắt cắm cho đỡ tốn tiền. Ong rui, hai con rui anai. Anai, wĕ ngă tơ̆ng tăng anai ñu. Guah anai anai.